Disobai along kephir kethak ahem kekimji aphan sai kedeng. Kanchas Dekom asongja atum EM Ingti aphan karcho. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Sami Vilarbon Kropi, non arju-ik tha birta angton pen. Singhason constituency Disobai along kephir kethak ahem kekimji aphan Chiti niphai phli arni adap Karbi Anglong Autonomous Council a EM Amarsing Tisso adim along paledam. Kephir kethak amo penta rong rup along chokam amo lapen dihin pangchoi un. Disobai arong kephir kethak ahamphang kapachingthurji aphan Chiti niphai phli arni Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Water Resource heihui a EM Amarsing Tisso lapen ari sangho atum kephir kethak kekimji adim humri dam. Kephir kethakji adim alongle kelangdam ahut MAC Lunsing Teron, Rani Rongpipi lapen Disobai amekar atum chetongdun. Karbi Anglong North Cachar Hills Autonomous State Demand Committee Kanchas Dekom asongja atum Chiti phli arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along dam pen toklang a EM Jagat Sing Ingti aphan archo dam. Kanchas Dekom ameipo Ajit Timung lapen ari sangho atum Chiti niphai phli arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat along dam pen Higher Secondary a EM Jagat Sing Ingti aphan archo dam. EM Ingti aphan karcho along pacheton dam pen penang apor Autonomous State Article 244A aputhak ta chingvai chingsai ponthu. Diphu PWD Road Division pen kasonse pon MOS atovar Diphu rongsopi pen Doldoli kedam atovar kaselam pon Range Soil Conservation asai hem adung kethok pon arlong asai ke-oi. Labangso atovar kaselam kecheng ahut penta harlong keheno kethok aputhak birta along pangdak ponlo. Laso ajok harlong larponsi pini arni an abangke carpeting setame athak pen nangselam bomsi vangbomlo. Seta Range Soil Conservation asai hem along pen kepathok pon harlong abangke longduksi thok pon rong ajok rat atum pen setame khamkhedunlo. Lapen rat kachelengji atovar abangke selam pon pame nangji pusi ningje rinti. Lapuson apor ahut contractor John Milik setame kamatha parsik pon abangke akenangsot. Bangso apor ahut PWD SDO Probin Teron pen kaningje pon abangke kaheno harlong do-an abangke paphurthusi kaprek pathok pon thupo pusi pherangke aphan lam rihing pen pachini pon. Bonta harlong kephurji ne kephurphelo ne lake mo apor ahutsi thek pon longpo. Camera person Stephen Teron lapen Ratis Rongphar, KAT News, Diphu. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon-ik sinang. Langpi Dehangi Rural Bank welcomes you to own your new Royal Enfield, built for all roads, built for no roads. Dealer, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Bokajan Dimapur Road, NH 39, Karbi Anglong, Assam. For service, 7896169017. For sales, 7896169021. Email, ishanmotorska@gmail.com. Easy loan from Langpi Dehangi Rural Bank, banker to hills people of Assam. Financer, Langpi Dehangi Rural Bank offers two-wheeler loan, low EMI, finance up to 80%, longer repayment period. Contact your nearest branch for more details. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial: signature facial, signature galvanic facial, signature Our Lady facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. and grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mopi puthot birta along vangthulo. Chiti niphai kethom arni Together We Can pu athepi en pen Rongmongve along Healing Hearts Project atum pen chepatirpi ponsi lang kethe pen kesung kepho arat atum aphan kerap kepachirdam asai kedeng. Pining aningkan barla botor nangkesun pen arve kejang parpik lapen ahavar pen ahavar along arve kejang kachemetmedet ajok penang an adim along lang kanglum pen kesung chetong nang rintilo. Jasemet pen thoi ahavar malom kedo arat atum thedung akatora chetong nanglo. Labangso lang kethe pen rongrup lang kanglum pen kachepejokji aphan relief camp along ongdung arat atum kachepachong nang rintilo. Bangso lang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan kerap kepi kepajirdamji aphan Healing Hearts Project atum kachepatirpi pon along GGKSA, NKSA, KYO, KAT News Channel, Bridge of Hope lapen malong offset atum cherap chetodun pen lang kethe pen kesung kepho arat atum aphan ason ason kerap pi pajirpon. Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen Chiti kethom arni Nagaon Khogen Mahanta Auditorium Hall along Freshers Meet padopon. Nagaon rongsopi along kaprek kaprek a college along men kachethapmi ariso nimso angbong kachepachiniji aphansi Freshers Meet bipon. Nagaon rongsopi kaprek kaprek a college along pining aningkan men kachethapmi ariso nimso angbong kachepachiniji aphan pura KSA pen Chiti kethom arni Nagaon Gokhen Mahanta Auditorium Hall along Fresher Meet ajaimek pachunpon. Ilitum ketokdun abang avedet apot, writer, author, research keklem abang. Lapuson kavedet ajoine si nahok ta ilitum alam klangkle, klangkledet apotsi ilitum aphurkimo chiteng nelap. Chepachini amei along MLA Barim Dhorom Sing Teron, Thekar arnivang abirta alo ahemphu mate kongchunbang Longsing Teron, Assam University Diphu Campus athanbang Doctor Atur Kiri Ingti, Kokrajhar B.Ed College athanbang Borsing Enghi, Elvin Kronihang, pherangke Biren Enghi pen chenglok kaprek kaprek a district Karbi Lo Charli Asong ameiphu akongchunbang atum chetongdun. Pini abirta ke la-ansi kangton-iklo, lang-ik bomtha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.